kākou! I kēia lā e heluhelu ana wau i ka puke ʻo Hiki Anei ke Poloke? Kākau ʻia na Nāʻolionālani Weller, kaha kiʻi ʻia na E. Furchgott. Hiki anei ke poloke ka pepa? ʻAʻole, akā naʻe, hiki ke uhae ʻia ka pepa inā makemake e hoʻouna i ka leka. Hiki anei ke poloke ke kiʻi? ʻAʻole, akā naʻe, hiki ke nahae ke kiʻi inā huki ikaika ʻia. Hiki anei ke poloke nā iwi? ʻAʻole, akā naʻe, hiki ke haki nā iwi inā hāʻule mai ka hau keko iho. Hiki anei ke poloke ka puka aniani? ʻAʻole, akā naʻe, hiki ke nahā ka puka aniani inā kū i ke kinipōpō pōhili. Hiki anei ke poloke nā kukū o ka lauhala? ʻAʻole, akā naʻe, hiki ke kīhae ʻia nā kukū inā makemake e ulana lauhala. Hiki anei ke poloke ka hae? ʻAʻole, akā naʻe, hiki ke weluwelu ka hae inā waiho mau ʻia ma ka ʻino. Hiki anei ke poloke ke kaʻa? ʻAe, hiki nō ke poloke ke kaʻa inā kāhiko loa. A pēlā nō nā mīkini like ʻole. Hiki nō ke poloke nā mīkini inā ʻaʻole mālama kūpono ʻia. Pīpī holokaʻao.